Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Татьяна Раевская. Кӑҫал раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Чӑваш пики конкурс иртет. Конкурс пирки эпир паян Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗпе Валерий Клементьевпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Леонидович. Ырӑ кун. Валерий Леонидович, Чӑваш пики конкурс чылай ҫул иртет ӗнтӗ. Кӑҫал та вӑл йӑлана кӗнӗ йӗркепе иртӗ е унта ҫӗнӗлӗхсем те кӗртме палӑртнӑ-и? Паллах ӗнтӗ, пирӗн вӑл конкурс тӑххӑрмӗш хут иртет. Эпир ӑна кашни ҫулах ирттеретпӗр. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн ӗҫ планӗнче те пур вӑл. Кӑҫал эпир ҫавӑн пек шутларӑмӑр та Чӑвашри хӗрсене кӑна мар, Чӑваш Республикинчен тулашри хӗрсене те чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Кунта каласа хӑварас килет, паянхи куна пирӗн 15 хӗр ҫавӑнта хутшӑнас пирки килсе палӑртнӑ ӗнтӗ. Унта Пушкӑрт Республикинчен, Чӗмпӗртен, Тутар Республикинчен. Мӗн тума кирлӗ? Эп шутлатӑп, Чӑваш наци конгресӗ ҫав чӑваш пикисем валли уяв туса парать. Вӑл, эпӗ шутлатӑп, питӗ кирлӗ тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн кунта курмалла талантсене курмалла, Айгири чӑвашсене, чӑваш пикисене те курмалла. Паллах, пирӗн халь вӑл филармонинче пулать, раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче филармонинче пулать. Кунта ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗпе культура министерстви пӗрле ирттерет ӑна. Тав калас килет филармонине те, мӗншӗн тесен вӗсем пире хирӗҫ карӗҫ, пире зал пачӗҫ. Залӗнче унта пӗлетпӗр, питӗ лайӑх унта вӗсен. Халӑх пуласса эпир шанатпӑр, ҫавӑн пекех шанатпӑр Чӑваш наци телевидени унта пырасса та шанатпӑр эпир. Чӑваш пики конкурсра ӑс-тӑн тупӑшӑвӗ пур. Унта хӗрсем чӑваш халӑх историне мӗнле пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, тепӗр чухне хӗрсем паллӑ чӑваш ҫыннисен ячӗсене те пӗлсе каймаҫҫӗ. Ку енӗпе мӗн тумалла-ши? Иртнӗ ҫул эпӗ конкурс жюринче пулнӑ. Кӑҫал эпӗ жюрин конкурс жюрире пулмастӑп, но ҫапах та эпир кӑҫал ҫак ыйтусене пӗршер ыйту мар, икӗ ыйту палӑртса хутӑмӑр. Вӗсене ҫӗнӗ ыйтусем хатӗрленӗ эпир. Ун пирки пирӗн Чӑваш наци конгресӗнче икӗ ҫын кӑна пӗлеҫҫӗ. Хам та пӗлмест, мӗнле ыйтусем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пек палӑртса хутӑмӑр. Икшер ыйту. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пулать вӗт, ҫӑмӑл лекме пултарать, йывӑртараххи. Ҫав ыйтӑва памасан, паллах ӗнтӗ, кунта оценка лартма та даже йывӑр. Ҫавӑнпа та икшер ыйту хатӗрлерӗмӗр кӑҫал. Ҫавӑн пекех Раҫҫейре, тӗнчере иртекен илем конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисен хӑйне евӗр мисси пур. Калӑпӑр, вӗсем ыркӑмӑллӑх акцисене хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш пики конкурс ҫӗнтерӳҫисен умне мӗнле тӗллевсем лартатӑр? Вӗсем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ-и? Кунта каласа хӑварас килет, тепӗр ҫулта эпир палӑртса хунӑ Раҫҫей чӑваш пики. Раҫҫей чӑваш пикинче ӗнтӗ пӗтӗм Раҫҫейре пирӗн ӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, вӗсем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне, паллах ӗнтӗ, пирӗн Кӗмӗл сасӑра та, чӑваш пикинче те кам малти вырӑнсене тухать, вӑл яланах ҫавӑн пек вот регионсенчен регионсене тухнӑ чухне ҫавсене пӗрлесе ҫӳретпӗр эпир. Кӑҫал вот ҫавӑн пек май уйӑхӗнче пирӗн пулса иртрӗ Слакпуҫӗнче тӗлпулу литература ҫулӗпе ӗнтӗ. Унта пирӗн вот иртнӗ ҫулхи чӑваш пики Нарспи поэмӑн сыпӑкне унта вуласа пачӗ. Эпир унта питӗ интереслӗ тӗлпулу пулчӗ. Эпир унта ҫав Ҫӑлкуҫ панче пӗтӗм регионти чӑвашсем ҫак Нарспи поэмӑна эпир тӑрса ҫавӑн пек вуласа патӑмӑр. Питӗ интереслӗ самантсем пулчӗҫ, чӑнах та лайӑх пулчӗ. Валерий Леонидович, эсир час-часах республика тулашне тухса ҫӳретӗр, унта чӑвашсемпе тӗл пулатӑр. Ҫав ӗҫлӗ ҫул ҫӳревсем пирки каласа пама ыйтатӑп сире. Пӗр 10 кун каялла эпӗ кайса килтӗм Сарӑту енне, Пенза енне кайса килтӗм. Унта питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Пензӑсемпе Саратовсем пӗрле турӗҫ уявне. Унта эпир палӑртса хутӑмӑр. Пирӗн съездпа съезд хушшинче пирӗн тӑватӑ ҫул. Ҫав тӑватӑ ҫул хушшинче эпир палӑртса хунӑ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов каланипе эпир, паллах, ӑна тума тӑрӑшатпӑр. Пӗтӗм регионсенче пирӗн пӗр региональный автономи пулмалла. Ыттисем, мӗнле калас, как учредительсем пек пулмалла ӗнтӗ. Пенза облаҫӗнче эпир калаҫса татӑлтӑмӑр апрель уйӑх пӗтиччен ҫав региональный автономине уҫма. Хыҫҫӑн эпӗ тухса карӑм Оренбург таврашӗнче пултӑм. Унти чӑвашсемпе питӗ лайӑх тӗлпулусем пулчӗҫ тӗрлӗ районсенче. Питӗ тӗлӗнмелле лайӑх халӑх пурӑнать унта. Вӗсен унта. Вот вӗсем патне нимӗнле ыйту та ҫук. Вӗсем чӑнах та питӗ лайӑх пурӑнаҫҫӗ унта, пӗр-пӗрне итлеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Кайран пултӑм Самара хулинче, Тольятти хулинче. Самара хулинче унта, мӗнле калас, пирӗн автономисем ӗҫлеҫҫӗ, но унта, мӗнле калас, вӗсен ҫавӑн пекрех пулса пырать, автономисем питӗ нумай унта. Хӑш чухне вӗсем пӗр-пӗрне курмасть. Пире, паллах, пӑлхантарать, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пысӑк уявсене, пысӑк тӗпчев ӗҫӗсене, паллах, пирӗн пӗрле пӗрле пулса ҫавӑн пек ирттермелле. Ҫавӑнпа та унта калаҫрӑмӑр чӑвашсемпе. Кайран Тольятти хулинче пултӑм ӗнтӗ, унта питӗ килӗшрӗ, питӗ тӗлӗнмелле халӑх илӗртӳллӗ халӑх, чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Кунтан кайнисем питӗ нумай унта, патӗнчи чӑвашсем питӗ нумай. Кунта каласа хӑварас килет, кӑҫалхи ҫул пирӗн делегаци нумай ҫӗрте пулнӑ, эпир Томскра та пулнӑ, Тюмень таврашӗнче те, Мускавра, ытти ҫӗрте те. Кунта каласа хӑварас килет, пирӗн Зоя Аркадьевна Яковлевна каласа хӑварас килет, вӑл питӗ нумай ҫӳрет вӑл Пирӗн кӑҫалхи ҫулахи пӗр Уфара Пушкӑрт Республикинче темиҫе хут пулнӑ. Унта тӗлӗнмелле халӗ лайӑх региональный автономи питӗ лайӑх ӗҫлет, ҫӗнӗ ҫын. Унта Викторов Виталий Васильевич тенӗскер вӑл пирӗн доктор наук, заслуженный врач России, питӗ вӑйлӑ ҫавӑн пек, мӗнле калас, лайӑх чӑваш пирӗн. Унта халь пирӗн питӗ лайӑх йӗрке пырать, питӗ савӑнтараҫҫӗ вӗсем пире. Паллах, ҫавӑн пек вӑрахӑн ӗҫсе туса пыратпӑр. Кунта каласа хӑварас килет, пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫал Крым облаҫӗнче пӗр, Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗр региональный автономи уҫрӑмӑр. Унсӑрӑн пуҫне Симферополь, Ялта хулинче виҫӗ автономи уҫрӑмӑр. Паллах, пире савӑнтарать ӗнтӗ, чӑвашсем чӗрӗлсе кайрӗҫ. Вӗсем январь уйӑхӗнче халӗ, январь-февральте вӗсен ҫамрӑксем кунта килеҫҫӗ, ҫамрӑксемпе тӗл пулу пулать, кунти ҫамрӑксемпе. И тата каласа хӑварас килет, кунта кӑҫал тепӗр ҫулта ӗнтӗ эпир ирттересшӗн пӗрремӗш учительсен форумне ирттересшӗн. Раҫҫейри учительсен форумне ирттересшӗн палӑртса хунӑ пирӗн Чӑваш наци конгресӗ. Паллах ӗнтӗ, Вӗренӳ министерствипе пӗрле, культура министерствипе пӗрле. Унсӑрӑн пуҫне палӑртса хунӑ тепӗр ҫулла валли ҫамрӑксен, пӗрремӗш ҫамрӑксен форумне йӗркелесшӗн. Мӗншӗн тесен пире пӑлхантарать, паллах ӗнтӗ, ҫамрӑксене пирӗн мӗнле калас, кӑлармалла. Ҫамрӑксене курмалла, ҫамрӑксене ӗҫлеттермелле пирӗн. Вӗсем пур, анчах та пирӗн вӗсемпе тата ҫывӑхрах пулас пулать. Валерий Леонидович, калаҫушӑн тавах. Сире те пысӑк тав. Кунта каласа хӑварас килет пирӗн Раштавӑн 25-мӗшӗнче пӗтӗм республикӑри чӑваш ачисем валли чӑвашла елка пулать. Ҫавӑнта сире пурне те чӗнетӗп. Республикӑри ачасене чӗнетӗп. Унта пӗр положенисем районсене ярса панӑ. Тата ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа пӗрле пуласчӗ, пӗрле ӗҫлесчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Валерий Клементьев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пулччен.